Because mi coulda put one and two together and seh a three. Dem time deh now mi thought seh half and half. Mi cyaan memba if a one or what. Yuh lose out. Yuh lose every likkle brain up yah so from school. From mi seh machete mi a use and go do farming and stuff like that. And then mi have a friend. Mi and him grow together. Seh mi thought look woman now, yuh know, turn gyalis. So dem time deh a nuh no phone. Yes. A letter wi haffi a write. And mi seh, check mi bredrin, and him seh, yes man. And him write, mi buy mi exercise book and mi pencil. And gone yard a night time. Hide all inna him house, seh fi him granny, fi him granny did miserable, yuh know. Cyaan mek she know seh mi did deh. Sometime mi drop asleep pon di floor. And mi write mi letter dem, write mi letter dem, and mi bredrin, him rub out it. Di line weh nuh right, right, and put weh fi did deh, and mi copy ketch it. And copy ketch it. Until mi ketch back mi education and mi can read and write now. Mi can sign. Yes. Yeah, mi can gwaan wid mi things. So I respect dat bredrin deh, yuh know, man. So dat bredrin deh help yuh out. Yes, man. Put mi back